na yi, a ni khin, a ni khin na, ah. A ni khin na yi. Ẹhẹn, wọ ye. Wa, a gualọ. Ikọlẹ baby nọ wa. Okay, ẹ ma, ẹ ma. The next compound. Ẹ, ashawo hotel je, that sexy guest house. Eva nọ, ẹ na. Wẹ, ashawo hotel. Ẹ na, ne u rhie, u rhie a. Mẹ wa ashawo hotel rhie a, wọ lọghọ na ye gbọ mu. Iwu ikọlẹ baby wọn tama, iwa hin ọlọghọ. Wọ lọghọ na ye. Rẹ wọn. Wẹ ashawo wẹ na, baby! Ọ wẹ na sile na ye egbe. Come on, get out of here, my God, ashawo ma na. Ashawo ya ba wẹ. Ashawo hotel ya ga evba ni, ya tie sexy guest house. Ọre evba ni, ọ nọ, ẹ ma na. Mẹ wẹ tie ashawo mẹ. Mẹ wẹ tie, baby. Mẹ wẹ tie ashawo. Hey, baby, mẹ. A ma te biẹ ọmọ ogun wa na, vbọ lọghọ wẹ yi. U ma kpa ba ma na, ya ladian, ya tama wẹ ovbi ọbo nọ, ovbi ọbo nọ diẹn. Baby! E baby rre ma, dede na de. Sa? Areva. I ma e gọ ọkpa o, ashawo hotel rhie, sexy guest house nọ rre ma na. So, I gie mẹ, ọ ro vbiẹ mwẹ nẹ. Baby, ẹ nọ. Eve, Evelyn. Sa? Usun nọ. Lare, iye gidi. Mẹ wẹ tie ashawo. Mẹ. Iye gẹti na. I ma gu sun wọn hiẹn gui. For your information, iye gate man, gate boy hin. Wa ashawo. Ẹ ma ta. I ma gu sun wọn hiẹn gui. Baby, ọ ti na ashawo fo. Ẹ wa, ẹ. Sorry, I ma gu sun wọn, usun nọ. Ọ ti na ashawo. I ma gu sun wọn, sorry. Ọmọ na bẹ ye gbe ra. Baby, Yeah, imẹ gua. Then we dey boss me, yẹn mi awo ẹ baba na. Ege na ma ẹvbo ovbi ọbo ne ọ diọn hin. U ma suẹn ayọ ye owa. I ma rhie emwi guẹ ladian. U suẹn ni hin. Kai, epa. Ọ khẹ vbe wan nẹ.